Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alal arda firasya was samaa'a binaa wa anzala minas samaa'i maa'an fa akhraja bihi minats thamarati rizqan lana. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ingkang kula hormati para alim, para kiai, para asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat, Bapak Kepala Desa Tanah Bayu kang mewakilinipun, bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus panitia penyelenggara acara tengdalu puniki kang alhamdulillah ngundang kula lan panjenengan sami. Moga-moga ketemuan kula lan panjenengan sami ndadosaken temurune hidayah, rahmat lan barokah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Lan moga-moga kula lan panjenengan sami sedaya samia kaangkat derajate, diangkat maring Allah Subhanahu wa taala sesuai kula disodoraken tema ning mriki. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Katone mesetitik mung tek pikir-pikir ki akeh ki. Ya katone memung setitik. Gusti Allah ngangkat derajate wong loro. Siji wong kang beriman, loro wong kang berilmu. Ternyata bakal kanda orang yang berimane dek wis adoh ki. Loh, kenapa? Karena orang-orang yang beriman itu adalah orang yang mendapatkan mandat, orang yang mendapatkan perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Baka wong Islam rilok dikongkon Gusti Allah. Sing dikongkon ku orang yang beriman. Bokat dengan terus sok dicek ning ayat Al-Qur'an. Ana beli Gusti Allah dawuh ya ayyuhalladzina aslamu. Langka kabeh sing diperintah dening Allah Subhanahu wa taala inggih punika ya ayyuhalladzina amanu. Ketika Allah Subhanahu wa taala kanda waktu, jare Gusti Allah kabeh wong dalam kondisi rugi. Siapa orang yang tidak rugi adalah alladzina amanu. Wal asri innal insana lafi khusrin. Siapa pengecualiannya? Illal ladzina amanu. Jadi orang yang percaya wong kang ngandel maring Allah Subhanahu wa taala niku menusa kang bakal diangkat derajate maring Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena sudah masuk dalam golongan spesial. Hari Islam masih umum Islam. Tapi alladzina amanu sudah masuk lebih dalam lagi ke dalam nilai ajaran agama Allah Subhanahu wa taala kang arane Islam. Oh berarti Islam tahapan awal. Tuh, tahapan awal. Iya. Loh kenapa? Karena ketika kula lan panjenengan sami kanda wong Islam, tegal gubuki 100% Islam itu. Tapi iman durung tentu. Buktine bulan puasa masih akeh sing ngudut gawang. Berarti Islam bukan dengan sok dicek KTP-ne. Islam tapi beriman durung tentu. Makanya ketika kula lan panjenengan sami kanda lapisan awal berarti orang yang Islam bukan beriman. Kenapa? Karena orang yang beriman itu yang dapat mengetahui dia beriman atau tidak hanya Allah Subhanahu wa taala. Ketika ana wong ngomong saya beriman kepada Allah, jawabannya Gusti Allah beda. Wala taqulu amana bal qulu aslamna walamma yadkhulil imana fi kulubi. Aja kira ngomong iman dikit ngomong kita ki Islam tapi iman durung
Turung tentu, berarti ada klasifikasi tertentu ya ada. Sebagaimana ketika kula lan panjenengan sami kanda tentang ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala itu mempunyai klasifikasi tertentu. Ya, makanya kapan ketika Allah menyatakan ini adalah Al-Qur'an, ya Allah juga pernah menyatakan ini adalah Alkitab. Allah juga menyatakan ini adalah Al-Furqan. Ada lagi Allah mengatakan ini adalah Al-Majid. Bahkan membacanya ini terjemahan depan maknanya pada Alkitab ya maknanya Quran, Al-Quran ya maknanya Quran, Al-Furqan ya maknanya Quran, Al-Majid ya maknanya Quran. Tapi ketika kula lan panjenengan sami dibaca dengan jelas ayatnya berbeda, jelas berbeda. Maksudnya aja Kang, setiap kata yang berbeda pasti mempunyai makna yang berbeda. Kayak contoh contoh kanggo nginung ke gelas, ya bener gelas sote baka polos, arane gelas baka polos, tapi baka cilik anak cantele arane cangkir, baka sing gede arane muk, sing gagange dawa arane gayung. Pada beli beda. Berarti ketika Allah mengatakan Al-Quran ya beda maknanya ketika Allah mengatakan Alkitab. Lah kalau Al-Quran jangan sok diwaca ayatnya syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran, ning bulan Ramadan Gusti Allah ngudhunaken Al-Quran kanggo sapa Quran ki hudal linnas, baka Quran petunjuk untuk seluruh manusia. Baka seluruh manusia ya wis laka urusan agama, laka urusan ngandel tabeli, pokoknya kudu kegawa iya, dan pasti kegawa. Contohnya apa aja Kang? Contohnya Allah Subhanahu wa taala ndawuhaken yuli julailu finahar. Gusti Allah nganjingaken awan apa bengi awan bengi. Jadi Gusti Allah gawe awan karo bengi. Arep wong Islam, arep wong Kristen, arep wong Buddha, arep wong Hindu, arepan ngandel, arepan beli gandel, ya awan karo bengi ya kebagian. Berarti ini sifatnya umum. Kullu nafsin za'iqatul maut, kabeh sing urip gadange mati. Arep ngandel arepan beli mati mangsa wurungas lho. Iya, berarti ini sifatnya umum. Ya, lah iya aja Kang, ya kabeh manusia mati. Iya bener, kabeh manusia mati. Ya wis terus urusannya apa aja Kang? Ya beda urusannya. Ya tapi kan wong beli bener mati, santri mati, ustad mati, kiai mati. Memang benar kabeh manusia gadange mati, tapi ada yang akan membedakan dalam posisi kematian. Kapan? Ketika matimu tidak membawa iman dan Islam, itu berbeda dengan kematian orang yang membawa iman dan Islam. Lah maksudnya kan ya serok bae singaran ayam gak pada bae mati. Ayam wareng mati, ayam Bangkok mati, iya kan, ayam kate mati, ayam walik mati. Tapi ada yang membedakan tingkat kematian ayam. Apa yang membedakan adalah ketika ayam itu mati dengan membawa asma Allah Subhanahu wa taala, ana maning ayam kang mati orang gawa asmane Gusti Allah. Beda, ya jelas beda. Tegal gubuk anak ayam mati nggawa asmane Gusti Allah. Sebabe ayam mau ditekakaken ning ustad, ditekakaken ning kiai, wong bengen bahwa bakal nyembelih ayam kunggulati lebih. Iya, orang padu seret-seret baik. Ya wong bengen ki bakal arep nyembelih ayam gulati lebih. Apa tujuannya? Tujuannya itu adalah menjadikan apa? Pengesahan tingkat kehalalan. Ya, jadi ada badan yang menyatakan ini halal. Kenapa? Karena si nyembelih sudah tahu dengan tata cara hukum penyembelihan. Jadi apa? Nyembelih ayam menglebeki sebagai legalitas kehalalan, karena pada waktu zaman semono sing dadi kiai sing paling hebat ku lebih. Makanya harus ada legalitas kehalalan. Begitu ayam tekaning lebih ning usad ning kiai dicanda ayame terus diwacakakan bismillahi wala ilaha illallah Allahu akbar, mati beli ayam mati, tapi mati ning gawa asmane Gusti Allah. Lah terus ya Kang, ketika ayam mau mati nggawa asmane Allah Subhanahu wa taala, ayam itu terangkat derajatnya di dalam kehidupan. Maksudnya ya kan, serok sing ngawit sing ngarane ayam, sing ngawit bengen turun ning lekor ning sor. Mambune apak. Ya kan?
Langka ayam sing diancing nang jero kamar dipai kelambu ki langka. Nggih mboten? Kabeh ayam turune ning kandang tempatnya kotor tidak terhormat. Tapi begitu ayam mau mati nggawa asmane Allah Subhanahu wa taala, diangkat derajatnya di dalam kehidupan. Dianjingaken ning panci, dibaturi jahe, dibaturi laos, dibaturi kecap, dibaturi bawang, dibaturi mecin, dibaturi uyah. Kang maune mambune apek ayam mau, ternyata begitu matang mambune keangkat beli derajatnya. Keangkat. Kenapa ayam bisa keangkat derajatnya? Nggawa asmane Gusti Allah. Keangkat derajatnya mau ning geletak bae sawise mateng. Wani beli taruh ning sor. Beli wani diangkat ning dhuwur meja, ganding meja ki beli digeletakaken meja diwadahi karo piring. Piringe sampeyan mangkat mene ki ditutupi. Ditaruhe ning ruangan makan, ruangannya dikunci beli. Kunci ruangannya sejerone kamarnya dikunci beli. Kunci maning, umahe dikunci maning, umahe ana gerbangnya dikunci maning. Berapa kunci Anda lalui untuk mendapatkan hidangan kang arane ayam? Diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Setiap orang disodorkan karo panggangan ayam kian berak beli. Berak seneng beli. Seneng. Kenapa? Karena ayam mati nggawa asmane Allah Subhanahu wa taala. Tapi anak ayam mati pada mati nih, tapi beli nggawa asmane Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya Kang, ayam nyabrang motor liwat. Griya mati beli. Mati, tapi beli nggawa asmane Allah Subhanahu wa taala. Mancing panci tadi dibuang kali. Dibuang ning kali. Mambune apa dadi wangi apa tambah bacin? Lebih rendah lagi. Setiap uang ning ngarep umahe kasro ayam maukah? Kaya-kaya dijoraken tak gage disingkiraken? Gage singkiraken. Kenapa? Ya karena tidak membawa asmane Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga manusia. Ketika hidupnya tidak tertanamkan keyakinan terhadap Allah Subhanahu wa taala, maka hidupnya di dalam kehidupan dunia ini akan terombang-ambingkan. Makanya syarat pertama kula lan panjenengan sami didik anak putu kula lan panjenengan sami priwen carane dadi menusa-menusa kang percaya maring Allah Subhanahu wa taala. Makanya sering dinyatakan awalul wajib walal insan ma'rifatul ilahi bil listiqon. Awal-awale wajib kula lan panjenengan sami didik anak putu kongkon ngandel, kongkon percaya, kongkon yakin maring Gusti Allah. Supaya apa? Supaya uripe beli was-was. Kadang-kadang kula lan panjenengan sami kan sering uripe was-was. Ya, Tegal Gubuk duwe Kiai Sepuh, Kiai Jamil. Begitu Kiai Jamil meninggal dunia, uang pada geger, kin gadangnya priwen Tegal Gubuk. Kiai Sepuh wis langka aja nembe daukuan. Maksudnya aja Kang, dulu kita umat Islam ini pernah kehilangan manusia terbaik di dunia. Siapa? Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Begitu Rasulullah wafat, apa Islamnya bubar? Ora, dilanjutkan para sahabat selesai, apa Islam bubar? Ora, dilanjutkan para tabi'in sampai tekan para wali. Islam terus berjalan. Kenapa? Karena Allah Subhanahu wa taala mempunyai sifat Al-Hadi. Allah memberikan petunjuk. Dari kapan? Dari sejak zaman Nabiullah Adam alaihissalam sampai tekan akhir zaman. Aja wedi. Yang penting tanamkan kepada anak cucu kita kongkon ngandel karo Gusti Allah. Semua akan terus berjalan. Ya, Tegal Gubuk menjadi desa yang paling terkenal seluruh Indonesia. Wah, Anda Cirebon ku beli weruwe Tegal Gubuk. Iya, rata-rata penduduk S2 aja Kang. Iya, Sabtu karo rata-rata penduduknya S2. Alhamdulillah. Dan ketika berbicara tentang kehidupan desa Tegal Gubuk itu masuk desa tertua. Kenapa? Karena tahun 1489 itu muncul nama wilayah kang arane Tegal Gubuk. Berarti abad berapa Tegal Gubuk itu berdiri? Adalah abad 15.
Siapa aja kang pendiri nih? Ya pendiri ini kan udah diaran jalan kah? Jalan Suropati. Siapakah Suropati ini? Banyak riwayat-riwayat tentang Tegal Gubuk, tapi semua riwayat mengacu kepada satu titik, anak gubuk ning tengah-tengah Tegalan. Siapa yang menjadi penghuninya kan macam-macam. Ana sing ngomong Surapati, namanya sing ngomongaken ya Suropati itu namanya Syekh Abdurrahman Mangga. Ada lagi yang menyatakan Suropati itu adalah Pangeran Surya Negara. It's okay. Ya sejarah priwen ya kan macam-macam. Ya, tapi yang jelas sejarahnya mengacu kepada satu titik. Kapan? Ketika terjadi peperangan antara Cirebon dengan Telaga Majalengka. Nih ini kan jalur bulak baliknya kan mene mau nih. Nah dari riwayat yang awal ada yang menyatakan Ki Gedeng Tegal Gubuk gabung karo Ki Gedeng Susukan menumpas peperangan pada waktu ning Telaga. Wayahe balik oli tawanan rebutan tawanan. Anak si mono ya ada aja kan ada cerita karas itu bener tabli wallahu alam. Ya kan? Ya kenapa? Karena sing digawan ning buyute sampeyan ki bocah wadone ki ayo. Nah, Ki Ageng Susuke kan temen maning ini. Akhirnya rebutan perang. Ya makanya anak wong zaman bengen wilayah Tegal Gubuk beli kena dadi siji karo wong Susukan. Kenapa? Karena ipat-ipat wong tua zaman bengen. Bener wallahu a'lam. Tapi ceritanya mau konon, makanya ning kana dia ada susukan ya susukan penglamar iku barangnya mah. Daerah Tegal Gubuk aja ya Tegal Gubuk iku Tegalan kang di tengah-tengah anak Gubuge. Kenapa? Karena perjalanan sing Telaga Bang Menekaken tekan Cirebon kan pegel akhirnya liren ning tengah-tengah Gubuk. Jadi yang riwayatnya Suropati ya bener Suropati. Dan siapa Suropati? Ya silakan selidiki. Loh, kenapa? Karena nanti perempuan itu adalah turunan dari wilayah Majalengka. Majalengkanya turunnya dari mana aja? Itu turunan dari wilayah Jawa Timur. Siapa? Nanti akan muncul tokoh terkenal dari wilayah Tegal Gubuk. Siapa kang bisa nyelamatkan berdirinya Masjid Agung Cirebon tumbale wong Tegal Gubuk? Siapa? Nyimas Ayu Dewi Pulunggani. Tokun ya kan? Iya. Lah kon nenek lahir anak singaran menjangan wulung. Tegal Gubuk kan kawa. Sakane geger corona Tegal Gubuk lak sing masker-maskeran acan je. Ya lah tenang bae, tenang aman ya. Nah ya alhamdulillah. Yakin kan jangan jaga jarak. Ya kita kan jaga jarak aduan-aduan ya alhamdulillah. Jadi sebenarnya ketika cerita ya corona dalam kehidupan bangsa Indonesia bahkan di Cirebon wis ora aneh. Sering model kayak gini ya. Ya ada cerita menjangan bulung, ada cerita ya kian yang munculnya Jakatawa. Siapa Jakatawa? Itu manusia yang mampu menundukkan berbagai macam racun, yang mampu menundukkan berbagai macam virus. Wong endi? Ya gula tanah beli. Ya kita memang sekedar mancing-mancing doang, konon kah? Ya bari penasaran. Oh berarti Tegal Gubuk asalnya Suropati. Nah, anak maning kang jelasakan Suropati diperintah oleh Syekh Syarif Hidayatullah untuk menumpas pemberontakan kang ana ning wilayah Majalengka, Talaga dan sekitarnya sampai ketika kerajaan itu tunduk kepada Cirebon, akhirnya dididik kongkon anak ngaji tentang ajaran agama Islam. Maka diutuslah Ki Suropati ini untuk membawa kitab suci Al-Quran dari Cirebon ke wilayah Majalengka. Nah, tekang Majalengka ketemu karo sapa? Ketemu karo Ki Gedeng kana kang arane Ki Pancawala. Nah, begitu ketemu karo Ki Pancawala, akhirnya kanda lagi enak-enake kanda. Anake Ki Pancawala ki ndongol nyugui wedang. Begitu nyugui wedang yang ngarane wong lanang ora lirikin ki sedep kini bocah ki. Iya, siapa anak Ki Pancawala? Arane Nyimas Ayu Antrawulan. Akhirnya kepikat tresna, akhirnya takon ning Ki Pancawala ki, sinten nikun ko? Jare Ki Pancawala, kuwenku anake isun. Siapa? Arane Nyimas Ayu Antrawulan. Wis gak ki, apa kanggo kita baik? Akhirnya jare Ki Pancawala sebenarnya mah kulaku pengen ngadiakaken putrine kula kinki kanggo didadekaken istrine Syekh Syarif
tullah yakun mambu priwen ateraken mana dikit. Nah akhirnya ya wis kok tak ateraken bang mana akhirnya digawa sing Majalengka Bandung sampai tekan wilayah Cirebon mung tekan kanan yung Syekh Syarif iwali wak wero nyen singgawane demen ke paham wak wali dari wali mau beruan wajah meningkun tingkatnya wali sing setengah dukun beloknya beruan iya ya kun maning tingkatnya wali Allah akhirnya apa didawah ke Suropati yang kita mah rabine wis ana dadi kun mah wis warakaken Pancawala dengan alasan makenan ya halus lah cara penolakannya wong bengen mah halus ya beli kayak penolakan wong zaman sekian bahkan nolak langsung diblokir Facebook iya Facebook diblokir nomor WA diblokir itu tanda sebuah penolakan sirane inbox wae singgal wong ya risi suwe-suwene ki ora nah manusia kayak kan blokir akhirnya ki ora ya tapi wong bengen aja beli mekonon bukan dengan cara yang kasar enggak ada blokir memblokir wis kun Suropati ya kenapa karena kita ninggene sebagai seorang raja terus permaisuri ya wis ana ya terus masih arep kaya konon baik jadi ya wis kun magawan ning kono kok ning kono tak bayi wilayah ngendi sok ning perbatasan sira arep manju mana ana Tegal arah-arah sira gawe tempat ning tanah kuon maka benjang ning ramehe jagat tempate Ki Suropati karo istrine ki diarani desa arane Tegal Gubung. Oh ya kaya pun mah buat dengan dia gulatan dia pelos ya lah maksudnya apa aja Kang disitulah kula lan panjenengan sami ketika kula lan panjenengan sami berbicara tentang keislaman ternyata wong tua kula lan panjenengan sami bukan manusia sembarangan itu adalah santri dari Syekh Syarif Hidayatullah makanya orang aneh wah bahkan ning Tegal Gubuk masjidnya bagus madrasahnya bagus ya alhamdulillah masjid Tegal Gubuk subhanallah delengan tukangnya kising di enggak gitu oh wong kene ini baik arsiteknya subhanallah wah ya berarti bener-bener kah ora ya bener ning Mekah baik ning Mekah ki gawe masjid arane Masjidil Haram kah tukangnya kabeli sing Mekah bae ana sing Rusiane ana sing Cinane gawe masjide beli semene wak luwih gede wak hektaran tingkat tapi ternyata kalah karo masjid kene maksudnya jangan kalah lebih di jangan ning bangunan beli hari bangunan mah bagus ngana kalah ternyata masjid ning Mekah sengono gedene semana ambane bakal sembayang sesek ngeling sesek tapi bahkan ning Tegal Gubuk semene be lega iya dah juga kayak kon dipertula ka katone cilik tapi lega bukan dengan terus rok takona sing ngilok lunga kajiku iki bakal lagi lunga kaji ning Mekah Masjidil Haram pengen sujud be kengelang kadang-kadang sujud ki beli nempel ning lemah tapi ning bokonge wong saking subake saking seseke ning kene kadang-kadang guling beli nabrak siapa-siapa ilo ke nah makanya nih gini gulalan panjenengan sami ketika gulalan panjenengan sami berbicara kepercayaan kepada Allah Subhanahu wa taala itu yang akan mengangkat kehidupan manusia maka bakal wong sing kuat imane subhanallah uripe beli bakal susah menggawene santai katone gleng tapi mangane lamu dendeng iya bakal imane kuat tapi bakal iman beli kuat subhanallah uripe sengsara karena diatur ning Gusti Allah ngatur dhewe maksudnya kan manusia kan durung bisa bagi waktu awal-awal lagi Allah bagi manusia bakal pengen jadi manusia yang sukses ya kan Allah membagi waktu priben carane sedurunge srengenge metu sira ki kudu wis pada tani wong Islam iki apa nglakoni salat subuh pragat subuh ya menggawe sing dagang-dagang sing jahit-jahit sing motong berarti pergerakan ekonomi umat Islam dimulai sebelum matahari itu terbit betapa hebatnya Islam
bareng kita wong Islam ente sembahyang turu maning tesubuki. Jadi Islam menggerakkan kehidupan manusia sebelum matahari itu terbit. Kita umat Islam harus segera bangun. Maksudnya apa? Dinamika kehidupan ini harus berjalan. Kapan kita berhenti? Ketika adzan zuhur itu berkumandang, stop, mandek, menggawe kesingawe tesuk. Pegel kan? Jadi liren. Terus ngadep ning Gusti Allah, sembari ngilangaken pegel, ngilangaken keringat, banyu wudu, siram raine, siram ya a'doul wudune, terus ngadep ning Gusti Allah. Usolli fardhu zuhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati ma'muman lillahi ta'ala. Allahu akbar, patang rakaat dilemesaken sing maune nyusuki bae ki teh Allah suwe-suwene ki mandega ngadep angkat tangane Allahu akbar, ruku sujud patang rakaat, selesai zuhur mangga menggawe maning. Mandege kapan? Kok ketika adzan asar itu berkumandang off mandeg dan menggawe sing ngawit awan wayahe sore liren maning ngadep karo Gusti Allah, ngilangaken pegel, ngilangaken keringet. Pragat salat asar, alat-alat dikukudi, warung tutupi, balik ning omah kumpul bareng keluarga. Begitu adzan maghrib anak putu giring mangkat nang masjid, balik ba'da salat isya kumpul bareng keluarga, istirahat. Napa sukikine menggawe maning semono enake diatur ning Gusti Allah, ngatur dhewek pada. Ya kan menggawe ini pas full ora sampai tekang jahit sing ngawit entes sisa tekang jam 3 waya subuh kawanan. Akhirnya subuhnya kliwat, zuhure wis makat ning pasar kagok, zuhur beli kliwat maning, balik asar wis kari pegele bae tekang omah maghrib boro-boro kelingan maghrib tekang omah gletak les. Akhirnya subuhnya kliwat, zuhure kliwat, asare kliwat, maghribe kliwat, isane kliwat, nggawe detul kaya kitiran beli mandeg-mandeg sugi yang beli iloke. Kenapa diangkat barokah saking Allah Subhanahu wa ta'ala? Kenapa barokah itu diangkat? Karena kamu tidak melaksanakan perintah ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka tanamkan kepada anak-anak kita dari titik madrasah. Yang bene jakang melas ya bocah ku sing ngawit esuk sekolah, balik sekolah kongkon madrasah. Yang sinarane bocah kudu dipaksa. Bukan hanya bocah, bukan, setiap manusia harus ada unsur pemaksaan. Sing ngarane manusia ku metu ning alam dunia be dipaksa. Ayo bener beli surat. Sampai tekan beli bisa metu di bedil je wetenge. Kenapa? Karena kudu metu. Iya kan? Begitu wis oli sana kan kudu metu bocah sih. Beli metu bahaya. Siapa yang bahaya? Bukan hanya anaknya, termasuk ibunya juga dalam kondisi bahaya. Makanya kudu metu, dipaksa. Yang ngaran manusia sih ngawit lahir dipaksa kongkon metu. Waya gede diopeni, diurusi, disosoni. Iya kan? Begitu rong tahun sawise nyusoni dipaksa beli, di sapi ki dipaksa kan, dipaksa tegel beli, ya tegel beli tegel, lamun diumbar nabe ya tekan tua serok ukurannya enggak lah ya bukan beli ngadel yang ake bah zaman pantaran gula kelas 6 masih ngempeng iya nah iya di sapi itu dipaksa umur 2 tahun dipaksa ya stop menyusu ya kan ya nune mabakab bab penyapian mawa saya lebih percaya kepada golongan perempuan udah bakal wong wadon begitu mandeg nyusu sampai tekan tua beli bakal nyusu beda karo anak lanang ke iya kan beda karo anak lanang memandeg umur rong tahun telung tahun yang gede nyusu maning lho udah bak anak wadon dari stop wak sampai tekang tua. Jadi harus dipaksa termasuk dalam bidang pendidikan kudu dipaksa ya. Cuma kadang-kadang kula lan panjenengan sami sing dadi wong tua itu lebih mengutamakan pendidikan formal daripada non
non formal. Baka urusan madrasah, urusan ngajening masjid wong tua ki kaya ora semangat. Iya, tapi baka urusannya sekolah SD, sekolah SMP metuni ngarep wong tua ki. Apa mau urusan kursus nanti kita sindaktaraken. Tapi baka urusan madrasah boro-boro. Rapat SMP dibai surat ki. Siap esuk wong tuane mangkat, tapi bakal rapat madrasah. Arep mangkat dijejekan dikit karo rabine di mana sih sing mangkat kader madrasah jadi mah. Bapaknya mangkat beli. Ya ora. Paling si mangkat mboke. Gak baring gawa anak sing cilik. Jadi bakal rapat madrasah persis kayak posyandu kah. Apa maning ketika yang dibicarakan itu adalah tentang haflah akhir sana gelendangnya apa wah ya duit maning jekin ki paling kepatungan jekin dikumpulakan ki iya nah iya subhanallah pak sampeyan anak ning madrasah alhamdulillah iya tapi jekang ning kana baca anak ijazah ning madrasah rongokaken kadang-kadang wong beli cerdas-cerdas kayak sampeyan wong Tegal Gubuk kula dolan mang Tegal Gubuk gawa plastik loro ki si jine isi apa jakang iwak mujair pirang kilo 5 kilo si jine iwak kakap gede-gede arep apa jakang arep tegdol pira jakang mujair ya pun makaro sedulur kita nggak mau mujair 5 kilo sing sekilo regane 10.000 jadi 5 kilo regane 50.000 lari iwak kakap jakang baka iwak kakap regane 300.000 begitu dideleng iwak mujair gede-gede wah regane 50.000 berencang jindeleng KKP begitu dideleng KKP ternyata KKP langka ngendi jakang KKP engko masih ning laut KKP masih ning sampeyan wong Tegal Gubuk ki mbayari mujair kang 5 kilo apa kakap sing masih ning laut halo mujair sing 5 KKP gede wakon ini ki emong kenapa emong masih ning cerdas asline mau wong kene maksudnya jakang priwen wis kenen sampeyan anake pesta haflah akhir sana ya berarti bocah haflah ki wis diwuruki durung wis bisa maca Quran durung wis bisa ngaji durung wis ilmu durung wis alhamdulillah berarti ibarat iwak kinki 5 kilo mujair tapi begitu anaknya sampean manjing SMP daftarnya pira 2 juta 3 juta diwuruki durung oli ilmu durung bisa durung kenapa bakal daftar SMP 2 juta dibayar KKP masih ning laut kenapa apa bakal patungan haflah akhir usana kok sing nganyang kayak tuku kacang lokek menang Ustaz kene aja wani ngomong kayak kene Ustaz kene sing ngomong dijobrak kita sing ngomong ayo serok jobrakan balik kader kesini enggak kenapa? Karena banyak orang tua yang menyampingkan tentang pendidikan ajaran agama Allah Subhanahu wa ta'ala ya tapi jakang ning SMP mah jakang ana ijazah SMA ana ijazah oke SMP ana ijazah SD ana ijazah yang tetap yang akan bermanfaat untuk kehidupan orang tua adalah ilmu kang diajarkan ning madrasah ilmu kang diajarkan ning pesantren ilmu kang diajarkan ning masjid-masjid Bawat mengandel sok wong tua bakal sekolah SMP sampai dukung wayai anak mangkat esuk diaterakan awan dijemput ya iya mengharapkan ijazahnya 2 ijazah SMP 2 ijazah SMA tapi sok begitu geletak wong tua pada ninggal dunia anak butuh pada mangkat ziarah kubur sing dicangking mengmana kokon waca Al-Quran ta ijazah halo Quran ta ijazah ai Quran jebokot sampean karena temenan dukungnya anak emang SMP ku konene wasiat no bokat sama langkah pengen weruh ijazahku kayang apa jadi ziarah kubur mana bari nyangking ijazah terus diwacan ning ngadepan ka keputusan Menteri Pendidikan Republik Indonesia ka
Ya Allah, makane benjang kang nyelametaken gula lan panjenengan sami wong tua saking anak butuh gula lan panjenengan sami apa pendidikan ajaran agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Lamun anak ning madrasah, anak ning pesantren paham ngerti wis pilang barari duit-duit mah tapi donga mah nempel ning wong tua. Anak ora duwe ya Allah, moga-moga wong tua kita ki sehat, moga-moga wong tua kita ki akeh rezekine ndongakaken. Tapi bakal SMP SMA boro-boro ndongakaken sampeyan wak dewek be sembayang arang-arangan. Ya iya, kadang-kadang orang tua itu lebih bangga ketika anaknya menjadi S1, S2, S3. Tapi kenapa tidak pernah bangga ketika anaknya menjadi seorang kiai dan ustadz dalam kehidupan? Wah, bakal anaknya sarjana bu, subhanallah, wong tuan modali kita menang. Wah. Nyekolah kakan anak sing wit SD, berangkat SD, mang SMP, berangkat SMP, mang SMA, berangkat SMA kuliah, beli duit yang gagah adol sawah. Alhamdulillah anaknya jadi sarjana, lulus jadi sarjana, yang balik masih gelangap gelongop. Ya angel jema luruh pekerjaan seginku. Jadi yakun majema bisa kerja ke bakal anak jaminan. Pira nang jaminane 100 juta. Sawah pojok arang digadek enak. Nes gadek enak sawah enang. Kanggo apa? Kanggo biayai anak. Alhamdulillah anaknya diterima kerja ning Jakarta. Ya begitu waya balik sing Jakarta enggak bagandengan wah. Nah apa ya kita kan usuli kerjaan mah inti wis gede. Nah ya bakal pengen kawinan, pikiran maning beli wong tua. Pikiran maning lagi sunatan ben anggap sandiwara gedean yakin maning wis duwe pekerjaan yang kok ditangkapaken organ sing gede ora ya Susi Arjeti tan Nunung Alti sing barak ora ya. Nah iya akhirnya pasang taruh pesta pernikahan ya biaya besar-besaran yang babak ngepengantin be 40 juta durung Nunung Alpine ora pira maning kinki. Iya akhirnya pasang taruh pasang tenda anaknya dijejer pasang bahagia walimatul arus pesta pernikahan anaknya sing lulus sarjana kerjane ning Jakarta gratak rakat hajatan ya setelah selesai hajatan anaknya ngadep ke subun mah kita wis dinikahkan mungsu kiki mah kita ki kudu manjing kerja jadi kin mah ya wis mah permisi kula karo wong wadon ki arepan mangkat gerata anak pada mangkat tenda wis masih dipasang wong tua mendengak nyawang tenda gadangnya kebayar beli iya lah iya anaknya wis mangkat begitu geruduk anaknya nerima gaji sing nampani ke rabine temboke tutugna sing kaya kene kenapa? Karena anakmu tidak pernah dididik tentang ajaran agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu anaknya pada mangkat ngaji beli bisa, sembayang beli bisa, donga boro-boro. Akhirnya wong tua apa sing diarep-arep. Begitu wong tuane lara anaknya pada teka paling dodok ning jabah. Yang kongkon waca Yasin beli bisa. Iya kan? Begitu anaknya lara sing waca Yasin siapa paling santri karo kiai ngundang wong belum kenusat kan anak bokek kita lagi lara apa tulung wacakakan Yasin dewekin jenguk ning jabah. Tapi bakal anaknya pada ngaji ning madrasah subhanallah orang perlu ngundang wong anak-anak anak putune dewek wis pada bisa. Begitu wong tua dalam kondisi sekaratul maut anak putu sing baca Quran weru wong tua dalam kondisi apa ketika nafasnya sudah mulai tersendat dirangkul ning anake makmuni la ilaha illallah la ilaha begitu nafasnya tambah pendek ganti kalimatnya makmuni Allah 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 nungtun wong tuane kira-kira akhir hayat gawa asmane Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Karena anaknya madrasah maune. Wis ora anaknya madrasah beli kenal ning pondok beli ning masjid beli wong tua lagi sekarat boro-boro wacakaken Yasin ngundangi wong suka bayar. Dheweke beli wacakna Yasin wong tua dalam kondisi sekarat boro-boro nuntun anak teka pada ngajak kenalan.
ngocok kenal sok tonton wong tua lagi sekarat cekap-cekap bladus mak Rosim ini wong tua lagi sekarat ngajak kenalan arep Rosim arep sapa bujar yang kono ayo ya beli mak eling mak Rosim nembe teka mak bladus mending anak wadone sema eling mak dasti mak wong tua lagi sekarat ngajak kenalan kak ya dah barang anak si jine tetep sih ngurusi sing ngawit anu orang anu sing ngawit setruk ngopeni teka bladus beli bari nangis Pak bari nyangking duit geletak ning iringannya ki mak sing tetep wis ana sangune ka mak boka semua wis harapan makat wis wae mah enggak mah nggo tuku katile wis ana nggo kine anu wis mangga mah boka tarep ngusir si jine mak. Kenapa? Pendidikan ajaran agama Allah Subhanahu wa taala yang selama ini dikesampingkan oleh kula lan panjenengan kami. Makanya apa? Madrasah perlu, sangat perlu sekali. Ulah ning ana pernah ngajil apa ya gara-gara madrasah itu. Masjid wis dadi madrasah beli dadi. Jadi ini bagaimana ya Kang? Kalau madrasah itu tidak jadi lebih baik masjidnya dibongkar. Kalau kenapa aja Kang? Ya sampean gawe masjid bakal ke madrasah kok nenek siapa sih sini masjid? Lah iya, kenapa? Karena subhanallah, Pak. Benteng terakhir dari Islam Nusantara itu adalah madrasah dan musola. Makanya hati-hati ketika madrasah itu habis, pendidikan di musola itu habis, arep ngandala kenapa, Pak? Masih akeh kiai hebat karena genai dewek-dewek, Pak. Kiai ku macam-macam. Anak kiai tandur, anak kiai catur, anak kiai mabur, anak kiai sembur. Lho kiai tandur sing duwe pondok pesantren, sing duwe madrasah, sing ngurusi tajuk, sing masing nguruki anak-anak generasi yang akan datang. Bakal kiai catur biar sing akan mewacana politik, mana ada di dewan, mana ada di menteri, kan kiai cature, kiai mabure, ya rombongannya kita, celang mana, cerong bende. Dan semuanya punya peran, termasuk kiai sembur, ya kanda sing sembur kah. Harus ada. Loh, kenapa? Karena masing-masing bergerak dalam tatanyanya masing-masing, saling elingaken, bukan untuk saling menghujat di dalam kehidupan. Metode beda, ya jelas beda. Bahkan di madrasah beli kena kan nggak kayak kita kudu ketat. Ya dari AA, kenapa? Karena pelajaran madrasah. Bahkan wis kayak kita, kunut beli dia kan, kunut serok beli wis, yang penting subuh. Onon bakal kita mah. Bahkan di madrasah ya ketat kudu. Harus. Ya kenapa? Kita NU ajari tentang kunut. Tapi kin baca Kang Wismari geger tentang ya Wismari digeger kunut kuno kan sing ngawit Muhammadiyah ora ya geger kunut ka Muhammadiyah tidak pakai kunut, NU pakai kunut. Terus ini wis laka bedane Muhammadiyah sing ngawit banget beli NU ne gak akeh sing beli kunutan. Kenapa? Ora apal dong kunute. Makane. Jadi ada bidangnya masing-masing sing tandur kelawan keikhlasan kula lan panjenengan sami yakin ketika kula lan panjenengan sami nyebaraken ilmu ne Allah Subhanahu wa taala yang akan memberikan bayaran itu langsung dari Allah Subhanahu wa taala. Mun encang wae wong tuane sing ngerti-ngertine dhewek. Namun beli ngerti ya kenemenen. Lah iya kadang-kadang ning wilayah kula engkonon. Sekarwan ustaz wis ora duwe pegawean, duwene sawah-sawah beli panen pisang. Listrik kudu bayar, Pak. Ledeng kudu bayar, ngodol duit dhewek wis langka masa kudu utang ning bank harian ora. Akhirnya ngumpulaken santri nang Kang Ustaz ki beli kuat bayar ledeng karo listrik iki. Dadi ya kun majenang ya padu-patungan padu 5.000-an be seminggu ku. Ana bocah 50 wae dadi patungan. Iku pada balik wawara ning bokek ki. Begitu anu ku jemaah jeneng tajuke ku je patungan wong tua boro-boro berak boro-boro seneng. Malah ceplok aja tajuk kono bayar baik ning kono mah kono. Ya Allah wasreset ini kana kun mangkana wa kita mah ngandakaken ning kana ya mbubokan kene pada ya mbo punten semono nega. Iya 5.000 seminggu ku masih ngomong emo kono.
Ajang kono mah bayar bae ngali ngajine ya jadi bocah ki ngali maning ngaji sakane beli tutuk-tutuk pindah tajuk maning ikro siji maning pindah maning sampai tekan kelas 6 masih angger ikro siji bocah pun nam yen ngulang ali bae ku iya 5.000 seminggu masih merasa berat subhanallah Pak. Yung bakal 5.000 seminggu sebulannya pira 20.000 sampean mangkat meng pasar Tegal Gubuk nggawa sepede gletak sepede dititipaken pira bayar 2.000 lamun mangkat tinggal dina berarti sebulannya pira sewidak hai dah dilarang regane sepede bodol karo anak ki Pak. Oke nembe tak hitung karo sepede ki Pak durung karuyu kita ngitung. Nah maksudnya ngitung gak karuyu lah serok sampean pasar Tegal Gubuk pengen nguyuh mancing WC kira securan ki securan ki 2.000 ki lamun pindut curcur 4.000 anak seminggu 5.000 ora iya ora menang tak duster kini aja wani ngomong kayak gini ndak kita sih ngomong tuman manusia kayak gini anak pada pengen pinter mau modalan kah? Loh kenapa ya Kang? Karena yang mempunyai kewajiban itu bukan ustadz, bukan kiai. Siapa yang punya kewajiban? Yang mempunyai kewajiban adalah orang tuanya. Hari ustadz kiai masa sekedar ngerewangi si jekunula perang sane. Siapa yang mempunyai kewajiban? Ibu dan bapaknya lah yang wajib mendidik anak-anaknya. Haruan bok bapaknya beli gelem guruki dikongkon makat madrasah kadang-kadang daftar kebeli nung singake ning desane kula kita jugi singake ki santri kawek maksudnya kawek ya tak dewek balik dewek kah anake siapa yang bui loket sampai tekan ngusad ngulati tarsiwan ku je anake siapa iya ning kanakin ke yembu bukan kene pada mbo ora wero kita mah kandane ke sing weru ning kana. Iya mus karuang titip beli apa beli bakana apa ku yang angger ustad manding sing dipanglo anaknya nangis ustad priwen sih beli bisa ngomong bocah apa anaknya kita bakal madrasah balik nangis suruh ngati kalem beli sinu adikaku titip beli apa beli ngumbangi kah iki apa maning bakal ning tajuk kah ngelaporan wong tuane teka blado assalamualaikum waalaikumsalam apa Kang anaknya kita ku wis papat sendalku mangkat maning hilang maning kandane karo kita tak ceplok akan dadi usah aku kompon nonggoni sendale anak dika tugal suwe-suwene mah wa tung sendal hilang masa iya ustad kongkon gulati wis karuan ngajine titip beli bayar beli di kaki dikane sing enak-enak anak dipong-pong ya Masya Allah coba tumbuhkan kesadaran ini adalah kewajiban saya yang mendidik anak-anak itu bukan kewajiban ustaz tapi kewajiban saya sebagai orang tua maka bekali anak cucu kita dengan ilmu agama bekali dengan iman bekali dengan ilmu. Kenapa? Karena nanti yang akan menyelamatkan anakmu di dalam kehidupan adalah keimanannya dan keilmuannya. Jangan pernah kau berikan bekal anakmu harta dan benda itu habis di tengah jalan. Buat beli ngantri yang sakit contoh ya kader gak Tegal Gubukku anaknya diwai warisan deposit semiliaran KB sawai rong bauan KB yang untuk KB anak beli oke halo aja punten gini punten semono nega nah iya kenapa karena harta itu bukan menjadi sebuah jaminan untuk menjadi dirimu sukses tapi ilmu dan iman yakin kamu akan sukses dalam kehidupan. Kenapa? Karena cara berpikirnya berbeda jadi ya beli kakek ngancil lah gluyur bae wong duwe iman mah bayar kebeli pujar yang kono Gusti Allah mau pasti bayar padahal sok takon ustaz-ustaz dihitung secara kalkulasi matematik minus tapi yang angger kaya imtihanan seragaman kabeh yang pusing di duitnya mah ya kan bisa jadi nodong DKM cangkah iya kan ya, iya kenapa rizqu minallah ya'ti min haitsu la
layak tasib. Jangan pernah curiga kepada ustad-ustad madrasah. Luru dewek pun menganan. Di kabeli pada ngupai rakyat donatur lah sejene karena ya. Dari todongi betekani umai siji-siji nyumbang pira dekat ke engko merojol suwe-suwe merisi sih ndeleng nang. Ya, jadi bekalnya apa untuk anak kita? Untuk anak kita itu tidak ada bekal yang paling hebat kecuali bekal ilmu dan iman. Yang pertamanya iman nih nenek. Sing diangkat derajatnya siapa orang yang beriman. Iman dulu. Kenapa? Karena iman ini adalah nanti menjadi barometer kehidupan, penunjuk arah, kompas. Yang menentukan ilmunya bermanfaat atau tidak adalah bergantung kepada kapasitas keimananmu. Sehebat apapun ilmu, bahkan imannya gonjleng, ya bisa berbalik. Ilmunya hebat, cerdas, ngitung apa baik, bisa. Bukti-buktinya zaman segini. Sarjana ekonomi ngambrek-ngambrek. Iya kan? Ngitungnya nganggo komputer. Iya kan? Gelarnya dokter, tapi ternyata ngitungnya baik orang bener. Buktinya nol dari angka sanga. Angka bolu bisa dari nol. Lalu buktinya koruptor banyak sih. Sing korupsi ku tamatan SD tas sarjana. Dia bakal tamatan SD mangsa bisa korupsi duit. Makanya bakal wong pinter bahaya pak. Bakal wong goblok dadi maling paling bisa nodong bank. Resikonya gede. Si ditodong BRI cabang ya paling ada 500 juta. Wis nggawane bedil, nggawane golok, motore pirang-pirang. Tangkap gebuki wong mati dikit. Yang tamatan SD maling gini. Sok malingnya sarjana. Begitu ngerampok bank, apa nggak bawa senjata? Ora. Apa nggak bawa bedil? Beli malah nyolongnya dewekan. Karo apa? Karo tanda tangan urut 1,3 triliun hilang. Dari malingnya bahaya pak. Ya, apa sih malingnya tamatan SD paling bisa nyolong sendal. Bahkan tamatan sarjana pabrik sendal sing dicolongku. Makanya ilmu akan berada bahaya ketika imannya tidak kuat. Maka barometer awalnya adalah keimanan. Tanamkan keyakinan. Makanya orang-orang yang beriman hidupnya akan selalu tegak meskipun ditimpa bencana, ditimpa kemiskinan. Ya cengar-cengir pak, bukan dengan resok di tengah. Entah gagal gubuk, sing paling melarang beli serat semua urip beli mati. Kenapa? Karena masih ada harapan. Allah tidak akan pernah menjadikan hidupku selalu sengsara. Suatu saat nanti Allah akan memberikan kebahagiaan kepada diriku. Maka ditawani mati yang kok. Tapi negara mana-mana kebanyakan orang bunuh diri adalah negara-negara yang tidak mempunyai keimanan. Singarane Swiss ku negara makmur tapi bunuh dirinya tingkatnya tinggi. Tapi ini Indonesia buru-buru pengen bunuh diri kader pilek kok agak berobat sih. Ya kenapa? Karena masih menaruh harapan. Allah selalu memberikan kebahagiaan. Kapan? Wallahu a'lam. Orang kok dikit putune kita dulu. Tinggi. Negara-negara luar ketika tertimpa bencana mereka itu trauma. Waktu Taiwan kena tsunami trauma 3 bulan lebih uang bahkan dalam baju bisa pingsan ya kan. Begitu wilayah Thailand, Vietnam kena banjir orang itu stres. Tapi bahkan di Indonesia kena banjir malah kemuyu bukan dengan surat jelangan. Jakarta banjir sedada RCTI, SCTV kan tadi nyoting kan ya jelangan anda sini sengsara beli pada dada kan? Banjir sedada di shooting tidak ada bari gemuyuk. Itu hebatnya mental bangsa Indonesia. Kenapa? Karena kita sudah teruji kapasitasnya. Kita percaya bencana yang Allah turunkan pasti ada sebabnya. Nah terus ketika Allah menurunkan bencana Allah akan memberikan pelangi setelah hujan itu turun. Pasti ada kebahagiaan. Corona, ya biarkan corona ini berjalan. Suatu saat nanti Allah akan cabut corona ini dan akan memberikan yang terbaik untuk kehidupan bangsa Indonesia.
Makanya aja melang-melang santai wae tegal gubuk gua lah. Corona beli corona apa urusannya? Ngajar anak corona ya matilah kayak angger mati jirang mah. Ya iya, tapi waspada tetap harus waspada. Karena apa? Ya karena memang ini ada virusnya. Ya adapun bahaya atau tidak ya tergantung kapasitas tentang kekuatan imunitas tubuh kita. Makanya digawe santai, sing akeh cengar-cengir. Wedi dewek coronane wis suwe-suwene. Ya, jadi kayak dermanjing tegal gubuk, tegal gubuk jema lebih keguyuk kita kejar coronane ke. Ya suka balik maning bae lah. Ya kenapa? Karena semua kehidupan ini adalah Allah yang atur, termasuk corona. Itu jundun min junudillah. Supaya apa? Supaya sampeyan eling. Supaya ya kanda corona, kanda Gusti Allah. Ya kenapa? Karena ketika tidak ada obat yang ditemukan, tidak ada vaksin yang kuat untuk membendung corona, tinggal satu apa? Doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Cirebon be pengen gulati obat beli ketemu je obatnya. Ketika dihajar racun kok secerbon gempar kabeh. Obatnya apa? Obatnya uwoh maja sing ana ning istana Sindang Kasih. Gulati nih sampai tekang istana Sindang Kasih ngutus Pangeran Muhammad. Begitu tekang istana Sindang Kasih ketemu uwoh majane ana wiwitane ana permisi ning sing duwene. Siapa? Nyi Rambut Kasih, raja ratu kerajaan Sindang Kasih. Arep kanggo sapa? Uwo majane kanggo ngobati masyarakat isun. Masyarakat endi? Masyarakat ning Cirebon. Sapa rajane? Syekh Syarif Hidayatullah. Cabut maning aja. Beli bagong Syarif Hidayatullah mah. Beli tekulungaken. Sampai Pangeran Muhammad, kenapa beli? Pokoknya beli. Daripada uwo maja dingekaken wong Cirebon, mending kita ilang kabeh seistanane kenting. Makanya kukut dua maju bubar istana sewiwitane hilang kabeh. Makanya wong waktu zaman sekun geger Majalengka jadi ini Majalengka. Ya iya, kerajaan apa di situ? Adalah kerajaan Sindang Kasih. Kenapa Rambut Kasih tidak mau memberikan buah majanya kepada Syarif Hidayatullah? Karena Rambut Kasih itu adalah istri pertama Prabu Siliwangi. Syarif Hidayat putune rabi kedua yang dikit marune kita nyerehate judulnya tiba lah. Makanya maja beli diulungakan. Jadi daripada maja diulungakan masih mending kita hilang. Jadi pada waktu pun oli beli obatnya ora oli tapi waras beli wong Cirebon waras. Kenapa? Donga maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Oh gunjakang ya itulah asal usul Majalengka awite Cirebon kendang racun. Berulang-ulang Wak Cirebon diracun. Cina nih bela kita kampung wilayah ini ngeracun wong Cirebon. Karo apa? Karo jepun ceplik. Iya kan? Kirim sing Cina bari apa wong Cirebon pada lara weteng kabeh. Yang sini kene nek Kikuwu Cakrabuana Wak. Ceplik diremet dijur dadi siji karo terasi malah doyan. Racunnya kan netral karena jadi sambal terasi kan. Ya itu kehebatannya Cirebon yang tadinya racun bisa di netralisir. Sok siapa yang bisa melawan keilmuan wong tanah Jawa? Subhanallah. Sing bahaya nih kanak-kanak ning kene itu subhanallah digedolan. Ya kan Jakarta ana bom putek ngono ana kejadian bom bunuh diri geger. Ning Indramayu karo tangga desa bom-boman. Ya iya, makanya apa? Makanya subhanallah. Jadi banyak kejadian-kejadian lucu di dalam kehidupan Gula Lan Panjenengan Sami ketika dipikir oh ternyata kehendak Allah Subhanahu wa taala itu maha dahsyat. Makanya dengan keimanan Gula Lan Panjenengan Sami bisa menghancurkan berbagai macam racun. Apa maning tingkat kibri virus corona, zikir sing kuat. Ya ada pun angger mati kenang corona ya moket kudune. Aja putek-putek. Gusti Allah gawe penyakit untuk apa? Untuk mewujudkan aku loh yang maha hebat, aku loh yang maha kuasa. Terus Gusti Allah kan milih siapa? Milih makhluk untuk menampilkan kekuasaannya Gusti Allah. Berarti begitu sampean kenang corona berarti sampean ki wong hebat, manusia pilihan. Pilihannya siapa? Pilihannya Allah Subhanahu. Ya umpama Gusti Allah gawe penyakit lara untu, ya kan?
untuk membuktikan Allah bisa gawe penyakit lara untu, kan kudu dimunculkan dalam kehidupan manusia. Berarti kan Allah perlu manusia. Untuk apa? Untuk memperlihatkan ini loh sakit gigi. Begitu sampean sing dipilih, ya ngucap alhamdulillah. Ternyata dari semua orang, ternyata kita dewek sing lara untu. Berarti kita wong hebat. Pilihannya Gusti Allah. Si jemaah konon ya iya Pak. Karena lara untuku lara sing paling dahsyat, tapi lah kamu memiliki. Sok-sok tak konon ning wong sing ilok lara untu. Iya kan? Larane tungeling wah pating sergot, pating serendut, mata ki kaya kekunangan. Lho kenapa? Karena kula lara untuku sing wit SD, Pak. SD kelas loro sampai sekian, makanya obat lara untu bisa aja takon, apal, Pak. Ngawit obat warung sampai tekan obat Jawa. Apa-apa aja kang obat Jawa itu tergantung pengennya apa. Pengen cepet, ya sing rada cepet apa? Lengah batok. Kok bisa aja kang anak batok lengannya supaya gawe ya? Bakal beli lengah batok, lengah cengkeh. Ya, bakal ning gegodongannya godong sege. Terus apa kulit delima. Terus apa maning lamun getah getah Kamboja. Getah apa macam-macam. Itu obat sakit gitu bukan, tapi obat penahan rasa sakit. Tahu obat lara untu gua asline mah. Sing anak obat penahan rasa sakit. Ya kenapa? Ya karena masih misteri lara untu ki. Oh nonjaknya iya, dan ketika Allah memilihmu untuk dijadikan contoh, tersenyumlah. Alhamdulillah. Ya pakai lara, ya pakai lara. Makanya anak wali lagi enak-enak lara pada teka batur ya, pada dolan, pada dedonga. Ya Allah, moga-moga gage waras. Ikun jengkel tangan sih lagi pada apa? Ndongakaken jeneng kono kongkon gawe waras. Lagi apa ndongakaken kita waras? Lho kenapa? Yang kita di kongkon Gusti Allah lagi lara, jisirane kongkon waras. Arep pada nglawan Gusti Allah ten sirapi. Bayangin lah. Itu kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa ta'ala. Keyakinannya semua yang ada di dalam kehidupan ini adalah tersenyum. Kenapa? Karena ini diatur oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan dedalannya sampean mancing suarga kenang kudu kenang corona, tersenyumlah. Alhamdulillah. Cih, mau konon temen ya terus apa? Sampean pada ngarep-ngarep mancing suarga begitu ditawani lah kasing gelem. Halo? Halo? Sembayang bae puasa bae bari apa? Bari mancing suarga. Terus mudun malaikate, yuk mancing suarga sukiki gelem beli. Jadi sampean kita menan beli sih pengen mancing suarga. Yang ternyata begitu malaikat mudun ditawani mancing suarga kok dikit sih. Iya kan? Tapi kalau kekasih Allah Subhanahu wa taala begitu turun saatnya, ya subhanallah, Pak. Kanjeng Nabi Muhammad lamun ngomong-ngomong nggak balik maning Israil. Iya kan? Israil arep nyabut Kanjeng Nabi, wawara dikit beli. Ning hadis-hadis kena assalamualaikum, gedok lawang assalamualaikum. Siti Fatimah sing buko gemeter. Begitu blades teka Fatimah takon siapa bah? Ya ku narane Israil. Dia abar penang kata wis menengah. Nah. Nabi wah. Israel permisi sok lamun Muhammad kene terus Jibril ngedok yang kok dikit kok dikit ya kon Muhammad Rasulullah wah begitu Jibril apa Israel teka kalau memang saatnya sekarang ya ayo Muhammad Rasulullah mah serok Muhammad gagal gubuk begitu Israel tekan kok dikit durung ragat iki potongan iki biar dialap harapan beli yang kok meragatakan dikit ya. Nah tapi Muhammad Rasulullah yang didatangi Israel kalau memang waktunya sekarang, kalau memang ini adalah perintah Allah, bawa aku ya tiga apa nih Israel silaka alasan. Makanya ketika ada cerita Nabi Khidir mateni bocah cilik, akeh kan sing takon santri-santri itu bagaimana ya Kang? Hukumnya Nabi Khidir membunuh anak kecil yang tidak pernah berdosa. Saya takonin Nabi Khidir. Ya kenapa? Ya Nabi Khidir ngomong siji sing dipateni. Lah terus sekalian takonin Israil, priwen mateni wongan teman-teman lagi. Itu bagaimana hukumnya Nabi Khidir? Ya bagaimana hukumnya Jibril, Israil? Nabi Muhammad sing mateni Israil ya itu kan perintah dari Allah ya wis Nabi Khidir ke masa kaca kapirah iku
Kalau memang itu adalah perintah dari Allah Subhanahu wa taala, terus mau apa? Jadi ya jangan adu hukum dengan Allah. Kamu punya hukum tapi Allah di atas hukum. Makanya Anda boleh berkomitmen dengan hukum, tapi bakal tekan kanan ibu jari kita. Suarga yang neraka yang jari Gusti Allah. Arep tekan jeng Nabi urusannya kita. Apa nih? Sudah sembayang bayi wiridun tekan kana cemplung neraka serok ngancila serok bisa mah. Buru-buru ngancil daun delong malaikat yang bergidikan sih. Nah iya aja belaga-belaga urip. Ujian ning kana-kana masuk akhir sana. Begitu ujian. Soalnya dipai, jawabannya dipai beli Ustaz. Dipai beli jawabannya. Beli kongkon luru dhewe. Kader sampean wa ujian sing soalnya dipai jawabannya dipai. Loh, kapan enggalan wong mati kan lebih ngomong kah? Lah bahkan alkin kah? Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa dukhilal jannata faqad az. Ya Abdullah, al-ana qad sirta min tabaqatis sarra fa idza ja'aka malakani fala yurghibaka wa la yurghibaka fa innama huma khalqun min khalqillah. Abdullah, bakal anda teka makhluk loro aja melang aja wedi kader pada makhluk ke Gusti Allah kun arane malaikat mungkar karo nakir. Tulisannya mungkarun wa nakirun, akhirnya diarani malaikat wa nakirun. Itulah malaikat mungkar dan nakir. Terus arep apa mungkar nakir? Arepan takon wa idza sa'alaka marrabbuka wa man nabiyuka wa ma kitabuka. Ya kan takonnya makonon kan? Iya, ditakoni durung sampean. Wis weruh kan pertanyaannya? Jawabannya weruh durung? Ya temenan goblok beli selamat ketika. Soal wis dipai, jawaban wis di toli tekan beli lulus maning awas tegal gubuk. Imtihan akhir sana cuma dikasih soal doang, jawabannya loro. Sampean harapan ditakoni malaikat wis dipai weruh. Malaikat loro kita konane 5. Siji sapa pangeran nira, loro sapa nabi nira, telu apa kitab nira, papat apa kiblat nira, 5 sapa batu nira. Ditakoni durung sampean kepada durung yongan enggak masih pating jelek kendak gini. Kapan ditakonane engkau begitu mancing alam kubur. Ana sing ngomongaken sekian langkah sawise para peziarah mangkat malaikat teka beli. Ya kan takon pedidik marabbuka. Ada sira. Bisa jakang Allah sote ning kene. Bisa aja karo malaikat wah sampeyan anake duwe masalah, tangkep polisi. Lurah teka, ke anake sampeyan ki ora salah. Kok bakal polisi takone mekenen, sampeyan jawabe mekenen. Polisi takon mekenen jawabe sampai dicatat, diapalaken. Untuk menjawab verbal pertanyaan dari polisi. Tapi begitu wis tekan ning kantor polsek, sampeyan dodok, polisi dodok, meja digebrak, ilang kabeh. Ya. Kin nembe karo polisi, apa maning malaikat wa? Apa maning malaikat, makanya kudu diapalaken sing temenan. Ketika ditakoni marrabbuka, maka jawab la ilaha Muhammadur. Lengkap jawaban. Makanya sing ngake waca kunnya. Makanya ning NU bakal tahlilan illallah 100 luwi. Paling setitik 33 bakal ning tahlil. Makanya diwaca la ilaha illallah la ilaha. Supaya apa? Supaya cangkeme sampean latae kukuwen. Begitu keseret la ilaha illallah, kaget la ilaha illallah. Nah, kalau nenek begitu malaikat bladus marabbuka la ilaha illallah. Nang kaget asline mah. Makanya dibaca terus menerus itu supaya apa? Supaya latai ilate kula lan panjenengan sami nyebut asmane Gusti Allah. Karena ketika ditimbang kalimat la ilaha illallah itu jomplang kabeh wis kukut tuh. Nah, iya makanya man qala la ilaha illallah dakhalal jannah. Sapane kang ngucap la ilaha illallah wis pasti manjing swarga.
Pasti. Apa kita mah gampang nambah. Yang bini jokang maksiat lah ya. Kun mau urusannya beda maning. Engkau ning bab timbangan. Mampirin kanane pire yang kau diampiraken dikit. Iya, tapi tetap karena mukmin itu adalah orang yang percaya terhadap risalah yang dibawa oleh Nabi Muhammad. Berarti ketika sudah mengucap la ilaha illallah, yang ngandel aslinya setegal gue bikin ngandel kabeh. Kenapa jangan sembahyang malas? Beda urusan bakahun mah. Lah iya, sefasik apapun ya tetap fasik, tetap dosa. Tapi kafir nggak bisa. Karena dia percaya dengan Allah. Maka jangan mudah mengkafirkan orang. Sekian wak gampang ngono wong waca la ilaha illallah dumai genai ning kuburan be kafir dadine. Iya kan ana wong markabanan bid'ah. Kin kipriwe nawite. Maksudnya seweruwe kita sing awit zamane Nabi Muhammad sampai tekan para wali, sampai tekan para kiai sing bengen ki. Islam iku tugase ngislamaken wong kafir. Bener? Iya kan? Wong sing mau Indo dadi Islam, berarti sing kafir diislamaken. Sing awit bengen wah. Dakwah para kiai itu adalah mengislamkan orang kafir. Loh, kenapa sekarang menjadi berbalik wong Islam dikafir-kafiraken? Aneh ki wak fenomenanya. Dulu para kiai itu mengislamkan orang kafir. Sekarang para kiai mengkafirkan orang Islam. Aneh suruh titenan. Idik-idik kafir, sesat, bid'ah, ruwet banget kah? Iya, wis beli Islam tegal gubugan bae kah konon wis. Iya, kun majar rewel-rewel kakin tahlil slok bikin wis konon kah. Ngomong tahlil bid'ah marhaban nabi yang dikirimi berkat masih doyan dapat taran murah kagak. Makanya bisa aja rewel-rewel iku menengah kah wis. Ya, kun maki yang tahlil-tahlillah beli kiyang ya wis aja kakin ngomong nyala kakon wong dheweke durung tentu bener ya. Makanya sawise iman dibekali dengan ilmu, karena dengan ilmu itu kula lan panjenengan sami hidup ibarat rumah punya jendela, bisa melihat dunia luar. Oh ningkana mekono, kita ningkene mekenen. Ada perbandingan, supaya maju berarti harus mekenen, supaya lebih maju supaya harus mekenen. Nanti ada trik-triknya tersendiri. Dari mana itu terjadi? Dari ilmu. Ya kan, karena apa? Karena orang yang berilmu itu mempunyai tingkat bayaran di atas rata-rata. Sekalipun sama. Contoh aja, kami contoh. Ini tekang kene, beruduk kabeh kan. Pada tekang kabeh kan diundang panitia. Diundang kan? Diundang sampian diundang tekaning kene. Dodoke bareng. Tapi karena ilmunya beda, hasilnya kan beda. Sampian membalik ke waroli apa-apa, kau takon tukang sol. Disangoni baliknya. Kenapa? Karena tekannya gak ada ilmu son. Pada bae dodok ini kan. Nah hari sampean mendodok ila kasing bayar hari tukang son. Aja mendelik bang kita bang kok anda kita neki. Sampean langsung deksek bae mendelikin kita jongan. Nah iya, jadi ilmu anda akan mempunyai di atas rata-rata. Itu yang membuktikan Allah mengangkat derajatnya. Sekalipun yang kamu lakukan itu sama, tapi ketika tingkat keilmuannya itu berbeda, akan mempunyai harga yang berbeda. Gawean tegal gubuk, tapi beli terkenal. Pada, bahannya pada, jahitannya pada. Tapi Anda bukan desainer terkenal. Kalah kan kalau desainer Jakarta. Padahal bahannya pada. Apa yang menjadikan kalah? Keilmuannya. Ya kan, sok begitu merek lambi Yongki Komaladi, dhuwur regane. Tapi produksi tegal gubuk, ya semono-mono iku. Nah iya, coba di sini ada desainer hebat yang bisa mengangkat sebuah harga. Dari mana harga itu terangkat? Dari sebuah keilmuan. Sekalipun buatannya masih hebat tegal gubuk, iya. Masih hebat tegal gubuk, tapi tidak bisa terangkat. Misalnya contoh gampangnya makanya, sampean buru beli sambal, wong tegal gubuk bisa nyambel beli,
Bisa. Tapi kan sing nyambel tamatan SD bagian sedep. Itu percayalah sambal Tegal Gubuk, sambal Kuwange enak, sambal Terasine enak. Tapi sing nyambel kita tamatan SD, maka sambelnya tidak bisa dijual kemana-mana. Padahal sedep. Dicoel karo apa be enak. Sambal Terasi, coel karo jengkol enak beli. Enak. Karo pete enak beli. Enak. Karo kangkung enak beli. Sambal Tegal Gubuk tamatan SD dicoel karo apa be enak. Tapi sayang tamatan SD kalah karo sambelnya sarjana. Padahal bakas sambelnya sarjana dicoel karo pete beli nyambung sambel. Dicoel karo jengkol ya orang alor orang itu. Lah sambel apa aja Kang saos. Saos sambel duduk. Sambel kan, tapi sing nyambel kan sarjana. Akhirnya bisa dijual seluruh Indonesia. Kenapa? Karena ilmu pemasarannya hebat. Pindang Cirebon ya pirang-pirang pindang Cirebon. Tapi kan beli bisa masuk supermarket. Tapi bakasin pindang sarjana, pindang apa aja Kang Sarjen? Anjing dan kalah. Setiap supermarket ada. Sama pindangnya tapi akan bernilai berbeda. Apa? Ilmu. Jadi untuk mengangkat segala sesuatunya ilmu. Ya kan makanya Rasul kan sering menyatakan. Ya Rasul menyatakan man arada dunya fa alaihi bil ilmi wa man arada al akhirah fa alaihi bil ilmi wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Jelas dari Nabi. Baka pengen nguasai dunia kudu duwe ilmune. Baka pengen nguasai akhirat selamat kudu duwe ilmune. Pengen loro-lorane ya kudu ana ilmune. Bareng kita nih orang ilmuwan maning sing penting grutug lah kita mah. Ya akhirnya ya harganya beli bisa nanjak semono-mono iku. Stoknya dari Tegal Gubuk, semua stok dari Tegal Gubuk. Tapi yang ke Tegal Gubuk ya semono-mono iku beli bisa nanjak. Sing bisa nanjak akan ketika bahan sing kene digarap wong-wong kana, sing garap wong-wong kana orang-orang ternama. Terdeleng ya Tegal Gubuk iku bahannya. Kenapa akan menjadi hebat ketika dipegang oleh orang-orang yang berilmu? Ya nemu apa bebas wong sing duwe ilmu mah ya beda lah. Nemu sendok sing ora duwe ilmu nih ya gua apa sendok mung siji ya nah iya tapi begitu nemu bisa dikumpulaken ki kenang go diurupaken ya begitu sing sijine nemu sendok maning beda pemikirannya. Sendok kieu lamun tek gawe lading-ladingan katone bagus apa maning bentuknya bentuk kujang terus ditulis nih kene la ilaha illallah terus dikebuli menyan dilengawang ini terus disembur regane sejen maning yang ditemukan sama sendok tapi jenis keilmuan yang berbeda itu bisa menjadikan sendok itu berubah harga. Makanya apa yang menjadikan harga itu naik adalah keilmuanmu. Maka ilmunya semono-mono bayi mentok akhirnya tidak bisa berkembang dan kekalahan kita ini di mana? Di bidang keilmuan. Kenapa kita kalah dalam bidang keilmuan? Karena kita nih males belajar. Kenapa kita males belajar? Karena kula lan panjenengan sami pengene instan mola sekian oli duit sekian, tidak ada yang berbicara tentang investasi. Bagaimana satu langkah ini kita berhenti 10 tahun kita tidak mendapatkan apa-apa, tapi untuk 11 tahun yang akan datang kita bisa mendapatkan segalanya. Itu orang-orang yang mempunyai berpikir kemajuan. Maka yang perlu dipertahankan adalah aset yang kita miliki. Kadang-kadang aja tuh aset tanah yang kita miliki saja dijual kepada orang lain. Kenapa? Karena kita nih butuhnya kang luwi hebat ya kang luwi gede nih. Ya anak tanah nih kene didol ning tanggane nganyang 100 juta. Begitu bladus teka wong Cina nganyang 1 selawe diulung ning tangga ke ning wong Cina. Ning wong Cina. Ya kenapa? Karena kita beli mikir. Maksudnya ya Kang, bakal wong Cina sing bayari terus ditutup di kuta arep di dalamnya. Makanya pertahankan aja jangan sampai dijual kepada orang lain.
Kalau kula ning Dermayu lagi ngerundingaken setelah ada pemilihan kubu baru harus dibentuk sebuah lembaga baru. Apa? Lembaga untuk mempertahankan aset desa. Jangan sampai tanah kita dijual ke orang lain. Berarti ketika ada penjualan sawah masuk ke dalam orang-orang ini. Terus kita muter ning desa kieu. Siapa sing ngarepan bayari aja sampai dituku ning wong sejen. Supaya apa? Supaya bertahan aset kita. Karena di Indonesia sudah banyak kejadian seperti itu. Penduduk asli hilang. Mendi Jakarta, itu dengan Jakarta. Betawi ini mendi. Hilang. Kita harus belajar dari situ. Bisa jadi penduduk asli Tegal Kubuk bisa hilang. Nah makanya apa? Makanya itu ilmu. Pertahankan aset kita. Ya kan? Itu perlu keilmuan yang matang. Makanya alhamdulillah kula lan panjenengan sami duwe madrasah kang ngajaraken, kang didik, kang nguruki anak putu kula lan panjenengan sami kenal maring Allah Subhanahu wa taala. Maka selayaknya dan sewajibnya kula lan panjenengan sami kang dadi wong tua ya ndukung ning kaanananing madrasah. Jadi kendar bae. Munten gini kita ngomong ceplok-ceplok bae. Ya, di kongkol Ustaz kene beli kanda-kanda kita ke Ustaz kene. Ya kita menceplok-ceplok ya. Kenapa? Karena bertahan. Ini benteng terakhir. Ketika Islam sekarang diporak-porandakan dengan media sosial, ketika madrasah-madrasah, musola-musola tetap berjalan, kita akan tetap kuat. Tapi ketika madrasah-madrasah itu habis, musola-musola itu habis, anak cucu kita akan tergerus dengan pemikiran-pemikiran yang kacau di dalam kehidupan. Aja sampai kula lan panjenengan sami keseret dalam arus pemikiran kang gawa kula lan panjenengan sami terpecah belah di dalam kehidupan. Makanya supaya diangkat derajate amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Wis prakat kan kinki? Prakat yang sebut ayat wis prakat berarti. Non. Ya tutuk namanya kang kanda cerita sederhana sejen urusane. Iya bokat pengen tutuk sejarah Tegal Kubuk asline priben undang maning sejen urusane kin malah di acara imtihanan kin dia. Iya acarane akhiro di sana kun bapak pengen bedah sejarah yang kuana maning Pancawalaku sapa, Suropatiku sapa, Antrawulan iku sapa, tokoh-tokohnya siapa, terus buyut kanang Tegal Kubuk kisah ngundang maning sejen kohun wah. Ya, jadi kan wis prakat yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Untuk apa? Membekali anak putu kula lan panjenengan sami kelawan iman, membekali anak putu kula lan panjenengan sami dengan ilmu. Mugia anak putu kula lan panjenengan sami termasuk kula lan panjenengan sami dados manusia kang keangkat derajate dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi syai'ul lillahi lahumul fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajmain walhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan naimin hamdan yuafi ni'ama yukafi mazida ya rabbana wa lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka al-huda والتقى والعفاف والغنى اللهم نور قلوبنا بنور القرآن كما نورت الأرض بنور شمسك وقمرك أبدا هذا دعاؤنا كما مرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. سلام قولا من رب رحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر وببركة الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
Semanten mohon saking kula kurang langkungan nyuwun agunganipun pangapunten billahi hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.